Terima kasih ya, Bang. Iya, selamat ya, Nak. Terima kasih buat semua nasihatnya. Iya. Terima kasih. Bang, Ya. terima kasih, Bang. Ya. Nono dan Siti Jainab, mulai hari ini Anda telah menjadi suami istri yang sah. Baik menurut hukum agama Islam ataupun menurut ketentuan undang-undang negara. Selanjutnya kepada Saudara Henry Darmono sebagai suami, silakan Anda membubuhkan tanda tangan saudara. Kami persilakan. Kepada istri, silakan. Ya. Pada wali, Bapak Abdurrahim, silakan. Sebelah mana, Pak? Nomor 3, Pak. Pada saksi, persilakan. Pada saksi, persilakan. Selanjutnya, Bapak Ibu dan sekalian, kita saksikan penyerahan mahar atau mas kawin dari suami Saudara Henry Darmono kepada istrinya Saudara Zainab. Kami persilakan. Ya, silakan Anda berhadapan. Diambil Henry mas kawinnya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Siti Zainab, Siti Zainab, saya serahkan saya serahkan mahar mahar atau mas kawin atau mas kawin berupa seperangkat alat sholat seperangkat alat sholat tunai. tunai. Zainab, saya terima Saya terima mas kawin saya. mas kawin Insya saya. Allah Insya akan Allah saya gunakan akan saya dengan gunakan sebaik-baiknya. dengan sebaik-baiknya. Iya, silakan. Ambil. Saksikan penyerahan pemasangan cincin. Ini. Pada istri, pada suami. Selanjutnya kami serahkan kutipan akta nikah atau buku nikah untuk suami Saudara Henry Darmono. Terima kasih. Ya. Selamat, barakallah. Kepada Zainab, selamat, barakallah. Terima kasih. Bapak Ibu dan sekalian, dengan diserahkannya mahar atau mas kawin dan pemasangan cincin kawin, juga penyerahan kutipan akta nikah, maka selesailah seluruh upacara pencatatan akad nikah anak kita, saudara kita Henry Darmono dengan Siti Zainab. Kita ucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Allahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepada suami dan istri, silakan Anda sungkem kepada orang tuanya keseluruhannya. Kami persilakan. Biar rukun berumah tangga ya, Nak. Biar sayang sama laki. Tapi jangan lupa pesennya. Ingetin laki lu ya. Sayangi bini lu ya, Nak. Terima kasih, Nak. Terima kasih. Hari ini Mama bahagia sekali bisa menyaksikan pernikahan kalian. Selamat ya, Nak. Terima kasih. Selamat. Cing, selamat, Nak. Mudah-mudahan jadi pasangan yang mawaddah, ya, yang berbarakah. Iya, terima kasih, Cing. Duduk dulu deh. Oh, iya. Sarah, Selamat ya. terima kasih ya. Kamu ini benar-benar bikin kejutan. Enggak, terima kasih mau datang. Aku juga mau minta maaf mungkin nanti kalau kalian menikah, aku nggak bisa datang karena harus menemani mertua. aku ke Belanda. Nggak apa-apa kok, kita maklum. Ya, terima kasih ya Bang. Iya, selamat ya, Nak. Terima kasih buat semua nasihatnya. Iya. Terima kasih. Ya. Ya. Kamu kasih dia nasihat. Enggak, aku cuma bilang supaya dia ikhlas. Kapan tuh ngomongnya? Kamu ke rumahnya? Aku telepon. Kenapa nggak ngomong sih sama aku? Ya, aku mesti ngomong semuanya sih. Ya cerita dong sama aku. Bilang dong, supaya nanti kalau dia nanya tuh aku tahu. Kayak gitu caranya. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, para hadirin yang saya hormati, kami sudah menyediakan makanan di belakang halaman kami. Silakan bapak-bapak hadirin menikmatinya. Ya, Nyak belum sempat makan. Ya. Nggak mampir dulu, Sar. Maaf, Bu. Sarah langsung aja ya. Capek soalnya. Salam ya buat mamanya ya. Iya, makasih, Bu. Assalamualaikum. Salam. Jangan dulu ya. Iya. Hati-hati, Dul. Pok. Dul mau kemana? Mau anterin Sarah. Dul. Urusan gua bagaimana nih? Sarah dulu deh, ntar kita ngomong. Ah, udah. Jangan lama dulu. Pok. Si Dul mau kemana sih? Ini urusan saya bagaimana? Bodoh. Pok. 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 Dul, aku pengen tanya sesuatu sama kamu. Dan aku harap kamu mau jawab dengan jujur. Soal apa? Soal nasihat kamu buat Jenab. Tadi kan Jenab bilang kamu habis nasihatin dia. Nah, aku pengen tahu itu kapan dan lewat telepon atau kamu ke rumahnya sih? Kamu mau jujur kan? Ya, aku ke sana. Aku ke rumah Jenab. Kamu ke rumahnya, Dul. Untuk apa? Pakai nasihatin dia segala lagi.